A si, laksawng kan pe ṭheu ih, tuisun tla laksawng, tuisun thu ka ruahmi cu ka ruah dah lomi. Laksawng pek awk hi a ṭha. Asinain kan khawngai program ahcun pe aw cece nawn lo sehla a ṭha ke maw aw ti i ruatter si cu. Ziangtile, a ti cul ci vek maw khai a ti cul cinak kha sunlawinak sawn ti kha ka theithiam cuang lo ih, cun rawl ei hnganak phahnak tla si kei. Ziangtile khami karlak a rei tuk colh le a ṭha lo ih tuisun ah Thuthang ṭha ka sim ṭheh ah ZAP nu pawl kha lam dingin kawrvar nan rak hru ding Jesuh suah ni ka ti. Ka ti lo vek thlir in an rak hrawh vek lo hmu. Tuisun cu lungawinak kawrvar hruk caan Good Friday si lo ih ti kha ka thinlung ih ka ti dan si nain, sinain an run lam thotho kei ka sawm nawn lo ding ih ka sermon thei le an pe cih kal ding. Ti kha, cuihsin, ka hla thlanmi te kha kan sak kei, tuisun cu kan zaten phur le lungawi takin ti kha ka run lo sawm duh si. Cule Baibal Thianghlim hmun hnih ah ka siar ding. Saam nambat 92, siarnak 14, himi te hi ka siar ding. An tar hnu khalah rah ṭha an rah, a kumkhua in an hring ih an khauh zet a si. An tar hnu khalah rah ṭha an rah, a kumkhua in an hring ringring. Sunglawi tuk hnu. Cule, ziang su khan na run siar in ka rero ding. Run siar bet ding, ka siar ṭheumi, tukum ah Advent Christmas ve thum kan hmang ih, pahnih cu ka sim zo, pahnih hi, pathum ka sim zo, hmun thum ah. Ih hmun pahnih te hi ka sim hrih lo ih, cumi kha tlangpumnak ah ka hmang ding. Isaiah bung 9 cang 6. Baibal lar zet kan siar ringmi kan hnenah naute a suak zo. Kan hrangah fapa pek a si zo, amah cu in uktu a si ding. Amah cu mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua ih Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding. Ca Thianghlim thusuah petu Pathian min sunglawi sin seh, thlacamnak ka nei ding. Bawipa kan Pathian, Pa Pathian, Fapa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian. Abraham, Isak, Jakob ih Pathian, Israel Pathian le kannih Pathian na sersiammi leilung tlun ih minung pawl in misual, miṭha, milian, mifarah, mithiam, thiam lo zo vek khal ih Pathian ti ningzak lotu Pathian kan leng, kan lo nei ngah ruangah kan lungawi a si. Tuisun caan kan hmang, thu le hla thuk a phunphun kan hmang zo ih tu ah Profet Isaiah ih a rak sim ciami le Baibal ah nang a lo hngaktu pawl le a lo thlahlel ih ruahsan nang dul thaw a lo hngaktu, na rat ni hngakhlap ih a lo hngaktu tamtak Baibal ah kan hmu ih cumi karlak ihsin tuisun ah Christmas timi a muril nang in fapa neihsun in pe ih cuih laksawng sunglawi tak cu kan zate hrangah a si timi cohlang ngah dingah tuisun ah kan thusim dingmi zate Thlarau Thianghlim in in neihsak aw. Rundamtu Jesuh hmin in ka hram ah kan rak kawl si, Bawipa kan Pathian. Amen. Baibal kan zoh asile Jesuh Khrih rak hngakhlaptu pawl tampi kan hmu. Jesuh Khrih a ra suah ih a hmuaktu pawl tla kan sim ṭheu, mi an a ta kan secretary pa in a sim. Baibal kan zoh asile Jesuh Khrih hi a ra suak ti cu kan thei. Khuitawk ah so a ra suak? Bethlehem ah. Bethlehem ah Mika in Bethlehem ah a ra suak ding. Nang cu leilung tlun ih khuafate tak cu na si ko nain na sungin rundamtu siangpahrang a suak ding ruangah, lal a suak ding ruangah na tenau lo ding, tiah Mika profet in a rak sim cia ih, Thuthang ṭha Luke in Bethlehem khua ih Jesuh a suah thu fiang takin in run sim. Cuih a suah ding thu cu zo pawl si? Tuihsun ih kan thupi ding cu Jesuh Khrih kan ziangkim ti si ding. Jesuh Khrih kha kan ziangkim a si. Ziangkim ih a hmanghmang duhtu pawl hrangah kan ziangkim a si. a hmang lotu duhtu hrangah cun an ziangtin si ve lo. A pe aw zo. Bible kan zoh a si len vancungmi in Jesuh Khrih ra suah lai ah zaihla in an rak hmuak, an rak oih ka ti kei cu maw? Jesuh Khrih hi zaihla in oih ding ci a si. Jesuh Khrih a ra suak hi zaihla hi kan tlin tawkin mawi takin a sang vancungmi in lungawi zetin Jesuh Khrih an rak sunloih. Vancungmi pawl an rak ti fuh ding, an sir aw lo ding ka zum. Cule Bible ah kan von zoh kei, tusun ah a tar zet an upa nu khalah timi Bible Salm i ka siarmi kha Simeon Jesuh rak tong ngahtu kum upa zetin Jesuh Khrih a cawi ngah i a direm zia thu tla ka zoh ding. Kha Bible ah um, i tuah ka siar si ka Salm kha cu. A tar upat hnu khalah rah ṭha rah thupi tuk kho kho. Ka upa tuk a ngah lo, ka nauhak tuk a ngah lo. Cumi karlak ah tuisun ah kannih teh ziangtin kan hmuak. Christmas timi hi ruai kan ṭheh i, sinken thar kan lei i, kan lam i, puai kan tuah i, kan nuam aw ti men a si lo. Christmas hi a laimuril a zate i Christmas khaikhawmtu cu Pathian in a Fapa neihsun Jesuh Khrih kha leilung tlunmi pawl hrangah in pe. Laksawng hnak i thuk deuh thil thlawn pek. Zianghman ṭuanman um lo i a pek i pek lak lellel. Pathian min sunglawi sin seh. I Pu Renga tlaimi tu a simi. Pu Renga ka ti ṭheu i a Pu Enga maw ani cu Pu Renga kha cu hi dawk i rang kha si. Zanu pawl i zumi liang an sum ani Pu Enga si kan dungkar ah an rak khawm i Varanasi mission kan thlahnak i a ṭuan pawl khan a in rak phone i rak khawm ve uhla, hmuh la kan hmuh, kei cu kan hmuh dah hrih lo i ka ti i, ina upa hrekkhat le ran man thawn kan kawm i kan inn tlan ron leng i kan dungkar kha a khawm i, nan khawm, nan lak i khawm kha kan huam ve aw a ti rero i, a duh le ani cu khi khuasung khal a hina kha Mizo Fellowship khal a khawm thei si i, Aizawl i um si, amah hi Mizoram i contractor first class an timi ke ka thei thiam lo. Khami contractor sangpi a si, mi turu lawlaw a si, i kan lakah nuam takin refugee lakah a unau a thisen zompi a pu le pawl ti men sehla maw tla cu barmar mar a um zo tengteng ding i ka ti i Mizoram i um Aizawl i pitling, minung dan khalah kan lakah cun ra lo kha sehla a paih lo thei a si nain, a ra khawm mi lungawi um zet caan tla ra mang thei, amah kha le a hngilh nawn lo ding cu Delhi ah ka unau pawl hna ka khawm timi kha thupi zet ding. Curuangah nan hnen rori a mas hman ding a ti kan sawm, kan biakawknak khalah lungawi um zet ka ti. I thaizing kha Aizawl ah tung sal ding a si i, lungawi um zet kha amah hi Pu Enga si, mi tlaitluang zet, mi ṭha zet, kong nuam zet si ti kha tuah sim duh si cu. Curuangah Christmas timi cu Jesuh in Pathian Fapa neihsun in pe i thil tampi Christmas hi a hlo. A run phiat ho kho. A phiat zomi tla kan tung ding sal rero pang ke ti phan ummi thil tampi um. Kha an rak hmuak co si ko kha vanmi. Cule zo pawl a rak hmuaktu le kha nauhak pawl an thei ding. Jesuh Khrih naute rak hmuaktu pawl kha zo an si. Tuukhal pawl, aw, tuukhal pawl te tla an rak hmuak ve, an thei ve. An lung a awi ve. Asinain maw tuukhal pawl kha tuukhal pawl hmuahhmuah an si ve cel lo ding. Khai Jesuh hmuaktu pawl cu an tuu an tan thluh. Cu lo ziang ka ti. Mi in Jesuh Khrih a tong i Jesuh Khrih a nei ahcun a harsatnak le a thil kaih ringringmi leitlun thilri cu a tan ti a fiang. Mah hman tuukhal cu tuu kha savawm hman in an deh, thinti, keu, hi tlavang a phunphun dehtu an um suah te aw. Cun anmah te an vah pang a si tuu khi malte kham i an tlak le an thi ol tuk. Tidai vek an rak um pang khal le tidai luang an in men hmanah an hnar ah a lut i tidai luang tla in thiam tuk lo ti si. Kilkhawi ṭul tuk an si. Asinain rundamtu Jesuh a suak ko ko ti an hung sim khan an kil ringring mi an lei taksa i an pawimitu pawl an tan thluh men cu. Asinain Jesuh Khrih a suak timi a kiltu pawl i cibai an buk ding ruangah taksa dan i an kilkhawimi tu kha Pathian a kilven thotho. Pathian min sunglawi sin seh. Kan tlansan dingmi Jesuh Khrih naute a min ah pakhatnak ziang a si, mangbangza, mangbangza, a mangbangza a si. Tlansan ding khop kan tlansan a si, mangbangza in kan lakah a lang ṭheu. Mangbangza in a phuang aw ṭheu. Pakhatnak, cuihsin, hinah khalah ka rak sim zo ruangah tawite ka run sim ding. Mangbangza a sinak cu minung hmuahhmuah hi mipa ci tel i suak kan si i, Jesuh Khrih kha mipa ci a tel maw? Tel lo. Mangbangza naute maksak a si. Mipa ci tel lo i a ra suak varvi men. A pahnihnak mangbangza a sinak, mi Pathian hmuahhmuah cu hi kan umnak Pathian tla cu a ram ti aw. Cun kan umnak Myanmar ram ah Gautamya Myasophaya, cuihsin a min ka sal ke kan thei mai ding, Mohammed ti ve kha Pathian tampi an nei si khawh. Kan i Kawl ṭong tla ahcun ziang an ti ha ka mang ringring. Cu sa zi phaya. Kan zuam a si le Pathian ah kan si thei an ti si cu maw? Kan ṭan ṭenṭo cun Pathian ah kan si thei ti an ti. Kan i cu kan ṭan ṭenṭo a si le Pathian thun kan hlau deuhdeuh thei tinak si. Pathian kan si thei maw? Si thei lo. Asinain mangbangza Pathian a sinak cu Jesuh Pathian i a run thlah tikah minung pawl kha ziangtluk i an zuam ṭenṭo le thil an ti thei lo. Keimah kha in bang thei nawn lo ruangah a ti i amah Pathian kha minung ah a cang. Pathian min sunglawi sin seh. A linglet hmuh kho. Hi Pathian hmuh theih petu pawl cu Pathian si an tum i kannih cu kan Pathian kha minung ah a ra cang si cu. Mary pum sungah mangbangza Pathian a sinak kha khanah khalah a lang. Cun tuukhaltu pawl an feh i an thilri an tan thluh nain thlaitu pawl kha daitein an rak um thotho kha. Ziangkim tusan khalah a liam ciami kum 2000 rei, kum 2025 rak liam zo ah Jesuh Khrih cu a ra suak tengteng zo Bethlehem khua ah ti kha. Cule zoha hmuak sual deuhtu kan ti kha khuasak i mifim pawl an va hmuak i an ti fuh ko hmuak ding cun, asinain laksawng tla an keng. Khuasak i mifim pawl, cule khuasak i mifim pathum maw an si, mifim pawl ha an si. Khuasak i mifim pawl ti kha kan zate Bible ah van siar hnu, mifim pawl maw, mifim pathum an si. Oh, mifim pawl ti reng ding maw? Tu lawng hla kan phuah kha le mifim pawl ti kha a ṭha bik. Laksawng pathum an ken ruangah pathum i kan puh ti ve. Asinain Bible leh dan ta dangdang maw a um vivo i. I sim duhmi cu khai khuasak mifim pawl khan laksawng an pe pek tlak si. Por an um zet. Asinain veikhat cu thluak an hman ruangah khai khuasak mifim pawl in an thluak an hmang i Jesuh Khrih cu siangpahrang Herod in a thei tengteng cun hi vek Judah ram i thil suak siangpahrang theih lo ngaihnak um lo an ti i an fimnak thluak an hman tikah zo pawl in an tuar, naute kum 2 hnuai lam in an thih phah thluh. Mifim zet kan si, Pathian kan hnen i a phuang aw a si kha le thluak kan von belh le mi tampi thihnak ah a cang thei lo ziang. Rawngbawltu kohhran pawl hnaṭuan tla hi ka ruat ṭheu i hell ram i mi hruaitu kan si pang ding ti a ṭihnung bik. Vanram i hruai tum awk lai lakah, vanram i hruai tum awk lai lak le Thuthang ṭha ziang ti mi in an thei ding ti lai lakah, hell ram kiltu, hell ram i kan kohhran member hruaitu kan si ding hi a ṭihnung bik si. Khatawk ah an fimnak an rulh pang ruangah ziang thei lo naute kum 2 hnuai lam Herod in a thah thluhnak kha khuasak mifim pawl ruangah a si. Sinain an va feh i cibai cu an va buk ngah thotho, lungawi um tuk thotho ve, buk lo ai cun. Herod in kei ta ka hmuak ve ding a ti kha. Herod i thinlung ahcun Jesuh Khrih a ra suak ding ka hmuah cu a duh ve ko na a thinlung dik maw? Dik lo. A hmuah dan kha a dik lo si. A duh dan kha dik lo si. Curuangah Jesuh Khrih hi kan hmuak hi Herod vek i kan hmuah pang ahcun thian lakah ṭihnungza December ni 25 ah a cang thei si. Herod in a rak hmuak. Asinain hitawkah Baibal ah mitu ka siarmi, a ka siar lomi Sam ta ka lak duhmi kha Baibal i a rak hmuak fuh zetmi Luk bung 2 sung i ta khi zoha patar rak hmuak fuh zettu Simeon. Simeon cu Pathian ṭongkam ringtu a si. Pathian i sim ciami kha a dik ko ding ti ruahsannak neitu a si. Kha, cule kan von siar rih ko ding, a siar peitu hrangah Luk bung 2 sung kha nan siar men kei tio. Kan von siar nawn lo rei ding ruangah Luk bung 2 cang 25 le 31 tiang kha si. Hmailam ah ruahsannak kaupi a nei kha, kha pa khan, Simeon khan. Hmailam ruahsanmi le Pathian i rak sim ciami a si ko ding, profet an ṭongmi cu rundamtu cu a ra suak ding, asinain ka hmu tengteng ding timi ruahsannak a nei kha. A December ni 25 kha lawm mai loin a ra suaktu Jesuh kha thlarau in a ton tengteng a ṭul. Thlarau in kan ton awk ngah tengteng a ṭul. Cule cumi Jesuh Khrih kha a ton ngah tikah ziangtin a um? A hna a ngam a ti. Sawsawm Baibal kan von siar ding maw? Mi thu te le Luk bung 12 cang 25 ihsin 31 tiang. Simeon in Jesuh a va hmuh ngah tikah ziangtin a um? A hna a ngam. Ka thih khal le poi nawn lo a ti. Kifuh ngah riai. Curuangah Jesuh Khrih thawi ton awk cu thih hnangamnak an nei. Hebru bung 2 sungah rundamnak timi cu thih ṭih tengteng i dam sung a ummi pawl khal kha luatnak a si. Van kan kai ti men a si lo. Thih ṭih tengteng lak ihsi khal rundam kan si, Pathian sunglawi sin seh. Jesuh Khrih kan ziangkim a si. Jesuh Khrih tel lo cun kawhhran khal feh thei lo. Jesuh Khrih tel lo cun pastor khal ṭuan thei lo. Jesuh Khrih tel lo cun kawhhran upa le nu upa le mino upa le Sunday school lam kha ṭuan thei lo. Jesuh Khrih tel lo cun missionary kha ṭuan thei lo. Jesuh Khrih tel lo cun evangelist kha ṭuan thei lo. Tel lo kan ti pang a si le ṭihnung rapthlak ah a suak thei timi kha kan hmu. Thutiam a rin ruah Simeon cu lungawi takin a um si kha. Mizan ah malte kan suak ṭek ṭhin a simi. Nannih teh kha thu lo sut ding. Mi a tlai in sut ding ka thei. Bethlehem i khualbuk ciltu si bang ah uhla Mary le Joseph kha khualbuk nan hualsak kei maw? A um nawn lo, riahnak a um nawn lo a ti nain a ngaingai te cun hi Mary le Joseph hi Nazareth in an ra i, Mary sungah hin leilung tlun rundamtu a um ti thei ta bang sehla a um lo cing kha le a hawlsak thotho ding ka zum. A um lo tin khir men lo tio. Jesuh Khrih in mikhual dingin ra lo tlawng ta sehla nan rak khir siang kei maw? Kan khir siang lo ding nain tampi kan rak khir men thei ko. Tu dah kan khir zo dah si thei tio maw? Zo si ti kan thei lo cu. Kan khuapa in mi bang lo i an rak khuai tla in a re dan ka thei. Vantirhko in in pal ti ngai ding an ti. Asinain an tam tuk lo, mah mi vantirhko kan siang thluh lo ding an ti bang in kut tawk mawhmawh ka maw? Asinain a si pang an um thei lo. Jesuh Khrih khai khualbuk kiltu pa kha van ah a hung so ve ding si kho. Vakvai zat i ka nu in pai lai ah khan a hi pa an pai ho maw tin van tu cu thi tuk zo ding maw, rei tuk zo in van ah cun a si ro zet ding ka zum. Jesuh Khrih, Jesuh Khrih vek i a ro lang lo caan tam tak um ho. Kan rak khir thei. Cu sin kha tawk ah khan si ran rawl peknak, ran rawl peknak timi kha mi hrekkhat in Ran a um si ko ding an tuat ve ṭheu. Ran rawl peknak a si ruangah a sungah ran an um ke, a lengah maw Jesuh a suak ke ti vek thuatthuak tla an um i. A ngaingai te ahcun Jesuh Khrih va hmuaktu pawl kha Baibal kan von siar a si le Matthai le Mark le Luke le John ah pakhat ah a um ding von siar uhla, inn sungah an vong lut i Jesuh Khrih cibai an vong buk ti a um hawng kho. Curuangah khai ran inn kha a lawng tinak si. Mah si hmang duh vak lo pawl in khai ran inn kha a lawng ruangah December ni 25 ah hi cun tuu pawl le rantil pawl kha ramlak ah an riak ṭheu. Cun thlasik ah hin Israel, Judah pawl kha ramlak ah an riah dah lo ruangah a dik lo ti run dotu an um. A ziang ti zawng khalah Baibal le a dik le dik lo kan sim nawn lo cu maw? A ziang ti zawng khalah thluak i tuat ahcun tuat ding um hlir a si cu. Amah lawngte tuisun ah kan sim duhmi cu kan ti zo vekin Jesuh ruang i um khawm kan si timi kha kan hngilh lo ding. Jesuh ruang i hlasak kan si. Jesuh Khrih ruang i laam kan si. Jesuh Khrih ruang i puai ṭheh kan si timi kha kan hngilh lo ding kha a thupi ding si. A tuat i tuat ding cun ziang khal tuat suah thei lo. Ka ti ṭheu hi kei ta hlan ah ka rak ti ve dah. Tumpi ka um lai, a rin hman ka rak zirh dah huk ko. Baibal le um lo man rero ka ti. Baibal le um ngai si lo. Asinain ka tuat sal i Baibal i um lo kan hmanmi a rak tam tuk ngai. Baibal in a ṭha bik in, a thangmawi bik in a timi kha a ṭha bik in, a thangmawi bik in Jesuh Khrih suahnak khal rak hlawm sehla a sualnak a um lo timi kha ka hmu fiang i, aw, thil va ṭha ve. Lailam i kan hmuah dan tla bang a lo mi a na tla mar si kan rel kha. Kan i tla Lailam ah kan um lai ah maw, kan tleirawl lai ah biangkawk rah ti vek tla biakinn ah cu sin far ngaingai hi tla cu far lem lawnglawng si cu maw? Tulai kan mah si ban ta cu a lem tuk ka ti hi. Thil maw a lem tu si maw? Tu ruangah hin ah hin a takte malte tal pen a ṭul nain a lem thlu hi a zate lem thlu lawmam cu a kai thei maw ka ti. Lailam hi kan rak hmu fiang si ka ti. Far kan la i biakinn kawt ah kan phun. Na cang biakinn kawt ah kan phun. Biangkawk a rah pawl pawl kan zuam maw? A va rak ngai um ve aw ka ti. Mino pawl in, pacang note pawl in, Lailam ah cun thingro a tam ruangah thingro tum pipi an thi. Kan i lam cu Marsi pa te khua vekin motor a pal hrih lo cu. Cutikah hripi in kan hnuk i hlapi ta in Marsi inn dingah tual ah me kan sak i kan ai ciamco i kan i rak hmang ṭheu. Delhi ah cun ziang a um lo i meihol kan ai ṭheu i lunglen um zet ka ti. Kha ziang kha lo le ziang tin va hmang khal lung dah cucu sim duhmi cu Jesuh Khrih hi mi maksak zet, mangbangza Pathian a pakhatnak ah a ti Isaiah in. Cule a pahnihnak ah ziang a ti? Remruattu, ṭha zet i ziangkim rem in ruatsak ringringtu hi zo a si? Pathian, tu i kan hmuh reromi Jesuh Khrih a si. A pathumnak ah a cakmi Pathian. Kan Pathian hi Pathian cak bik a si. Kan Pathian hi Pathian cak bik a si i Pathian dang i neh theih lomi a si. A cah biknak cu thihnak khal in a neh lo kha si. Mi cak cu kan tampi ding si, Baibal khal ah si lo maw? Samson tla khi cak zia. Asinain leilung tlun i Pathian hmuahhmuah cu thihnak in an thi thluh. Gautama Miatsawphaya tla thuanthu an relnak ahcun Gautama Miatsawphaya i phaya a citnak le a tlanlennak le a umnak si tu i Varanasi kan rak reronak ṭheu hi, aw, tawk a si ko maw, cuti a rak um dah. Voksa thau ei tam deuh i sung tawk in a thi ti hi a thuanthu a si. Pathian sisehla voksa ei tam ruang i sung tawk i thi theih a si lo ding. Mi Pathian hmuahhmuah hi zoh uhla an thi thluh ko. Kan i Pathian Jesuh Khrih cu a thi ve ko maw? Thi ve ko nan thihnak a neh maw? Neh lo, thihnak a neh lo. A thawhsal ruangah hi lei taksa hi thinlung taksa thlarau rundamnak in tuahsak i, hi taksa hi thi khal sehla thi thei lo Jesuh Khrih a thawhsal vekin ni neta kan thosal ding. Pathian sunglawi sin seh. Khristian pawl lai mun sakhaw dang pawl an nei lo. Kan van va ṭha ve. Cak bik Pathian Isaiah in rak phuang. A cahnak a tam. Asinain anih cah cu tangdornak lawng a feh ti lo. Si lo maw? Mi tangdor cu khaisan a si ding, mi hngal mi puarthau cu namthlak a si ding. Famkim vivo. A pathumnak kan si. A palinak ah ziang a si? Jesuh Khrih hmin kha nauhak pawl. Jesuh Khrih hmin kha a palinak ziang si? Kha mangbangza remruattu, a cangmi Pathian, kumkhua ih Pa kha, kumkhua ih Pa, kumkhua ih Pa. Leilung tlun ih kan nu le kan pa cu kumkhua ih Pa an tling maw? Tling lo, zohman tling lo. Kei tla kan nauhak lai kan no deuh lai ah kan pa kan nei lo lo. Minung tampi pa ralkap ih tuah maw ih fate nu ih hon tlanpi tla kan um. Kha kan pa cu kan rinsan ko si zo khal ih minung dan si lo maw? Asinain kumkhua ih Pa ti tlak si maw? Si lo. Zo vek pa nan neih khal le rinsan aw hlah. Cun nu khal rinsan tlak cuang maw? Cuang lo. Zo khal khawvel ah leilung tlun ah rinsan tlak kumkhua ih Pa ti tlak cu ziangtik lai khal in thlah dah lo tu van kan thlen thlen kumkhua ih kan Pa ding cu kumkhua Pa a simi Jesuh Khrih rundamnak a cotu pawl in Pa dik kan nei tinak si. Kan pa le kan rinsan ziangkim hi thei dingah kan neih si lo maw Delhi tla hi? Inn ṭha ṭha um ih Delhi inn fiak fiak kan hawl ih kan nih in fale ṭong thei pawl in inn ṭha tla sang ve an duh si. Kan inn Jacob ih ṭong thei pitok ron pek tla thin natnak nak si. Inn ṭha ṭha kan rak lan ih airport ihsin a va pawl an au ciamco David le pawl thawn sin te cun a hak tuk lai ih a nuam an ti, electric le rung te ka hung hruai. Hotel ah Thalal le Thang riak ko ke za ka va hmuak ke, riak tu, riak tu nun ah thlan vekin an um hi ti. Kei cu Pathian min a riak ka duh ruang ka lo sawm le hotel ah riak. Jacob in inn ṭha ṭha tam tuk hi zat um hi ka pa yang su hi tawk kher kher ka sa le ti. Kan hrangah rem bik si mai ka ti. A fiak ngai ve la kan inn cu. Sa ka ti cin cu. Tu kan inn hi, tu kan inn hi le ti fiak a si. Tu man khi inn tu zau hi. Sabi te na thei do, si fe. Mirang pa rai Pastor Johnny, sermon ih tawng kha kan rak nei kha lai ah tawng fate. Kan tawng hrangah rawl a in bawm ding nang na dil ding an ti, sabi te le a rawlpi si cu a dil ih kan in tlut na thaw thla cam, sabi te thei a ding ha a ti. Nan kawhhran hnakin nan pastor pa ka bawm ding. Ziang a so kha ti nan ret a ti. Hitu in ti a kut a ka ti bawm u thu lo pi ka ti. Ke pa si bawm tum dai kawhhran tlawng hnakin a ti. Sim duh ni cu kan umnak pawl hi an rak ruah ve a si lo. Ka simmi cu Lusa Henry mi lai pawl khal kan in an ra ka simmi cu refugee timi bawa hi ka sim si. Keimah hman hiti ka si ahcun midang in cu lo hruai sehla cu kan harsa tuk ko. Minung tlen ceuceu hmang kan si thu. U Hming in a ti kha. U Hming kha le kan in leng ve ṭheu maw? Missionary nan hon thlah tla cu kan nih Hmar kawhhran hi cu tam tak thlah ding kan si. Nan ei ai nan pe a si men ding ti si e, kan ei ai rori kan pe si. Bank ah fangkhat ka nei lo kan tampi. Thlakhat ah kan va ṭuan ih cuzat mission hrangah ding kan ret ih cumi in ho kho mission tla kan thlah. Asinain kan sir aw lo ding van ah ka ti. Kan neih sun kha kan ei in man kan pe ih cumi kha mission hrangah kan khawl ih cumi te si kan kuat ka ti ih U Hming in ka fehnak kipah ka lo rel ho kho. Delhi Burma Christian Fellowship pawl nan inn ka hmuh tikah mission thlah ding ka lo ti lo. Nanmai lak ih mission thlah ding lam kan si a ti. A dik. Asinain kannih cun mission kan thlah ve malte maw Pathian zarah. Sim duhmi cu zo kan rinsan ruah ti le Pathian kumkhua in umpitu ding. Ṭih lo ka lo umpitu ding in titu in kumkhua in umpi ih in umpi lawng si lo van ah kumkhua in hmuan ah in hruai thluh lai ding. Pathian min sunglawi sin seh. Mas diktak kan hman ngah tu si. A ni men ti ve lo men ding si lo. A san, a thucah, cui kumkhua pa in ziang si thu in cah ti tla thei ding si maw? Khale, a netabik ah Jesuh hmin kha ziang si ta, daihnak siangpahrang. Jesuh thawn lawnglawng daihnak. Curuangah milian pawl hnenah daihnak thleng sisehla, vai milian pawl hnenah daihnak thleng ding. Tuitum ih Messi ra kha vai milian pa in nazi tingzat man kha a lei. Nan thei maw? Nazi a lei. Messi bawlung sit kal ti ra kha. Ting cuan ser lo si maw? Bawlung sit. Ting 1000 man a lei. Sana nazi. A va ṭha awm deuh ka ti. I ṭhen sehla ka zuar lo ni ning kei tla so. A ram ve ni ka kai lak so. Zak tu han midang an pek ning mi pakhat i pek ko ko. Cu le nazi te o ka ṭhen kan nazi man man tuan ni ko. 1000 man khi kan tam lo nasa ding. Zaman tete na ṭha thotho nazi a her ve thei maw? Sim duh cu daihnak timi siangpahrang ih daihnak thlentu taktak tu cu zo si? Jesuh Khrih si. Ti lo, mangbang lo, nan lakah hnangamnak le lungawinak leilung tlun ih an pek vek si lo, ka lo tanta ho khaw titu Jesuh Khrih si. Daihnak taktak, ram khalah daihnak taktak hi Jesuh nei lo cun daihnak um thei lo. Jesuh thawn feh tlang lo cun daihnak um thei lo. Innsungsang khalah Jesuh a lal lonak cun daihnak taktak um thei lo tio. Kohhran khalah, fellowship khalah Jesuh a lal lo cun daihnak taktak um thei lo. Daihnak siangpahrang tui kan hmuah rero mi hi mi menmen a si lo, mi maksak. Cui thil min maksak taktak neitu kan ziangkim ih a hmangtu pulpak hrangah Jesuh Khrih kan ziangkim si. Innsungsang kohhran rampi khal Jesuh Khrih hi kan ziangkim si. Curuangah Bethlehem, nang cu leilung tlunah Judah ramah khuafate tak na si ih na te bik lo si. Nang Burma refugee pa, Laimi unau Chinmi pa, na fate tuk nain na fate lo, na sungah rundamtu Jesuh Khrih a suak a si, in ti ding kha biapi bik a si. Kan zate hrang Pathian thu sawi kan sak hram seh. Amen. Hla peh cih ding ka run sawm ta ke.